Hola chicos, ¿qué hago acá? No sé, pues no tengo nada que mostrarles. No sé qué hago acá. ¿Ah? ¿Qué viene cayendo desde el cielo? Ah. Oh, ok. ¿Qué es esto? Bueno, veremos qué es esto. Es un paquete de 3 fotos, dice. ¿Es para 3 o más? Trae un Fórmula 1, un Mega Archive Fórmula 1 y no sé qué es esto. Aquí trae todo. Vamos a leerlo todo. Ya lo leí. Bueno. Azura, Honda, Aston Martin, Audi, Ford, GM, Lesson Product, no sé qué más. También viene esta cosa, McLaren, SRT, Nissan, no sé qué más. Bueno, vamos a abrirlo. Es difícil abrir las cosas con una mano. Ay, Dios. Ay, se me cayó. Bueno, chicos, vamos a hacer una cosa. En 3, 2, 1, listo. Ya lo abrimos. Ya tenía mucho tiempo sin abrir su caja. ¡Hala, qué hermoso! Es un Ford Mustang. Vamos con el siguiente. Le doy un 5 de 10. Al otro un 9 de 10. Y aquí viene el que le doy un 10 de 10. A este le doy un 10 de 10. Me encanta todo. Y ya no te necesitamos, fuera. Haremos unas pruebas, ¿ok? Vamos a hacerlas. Listo, 3, 2, 1. Listo. Siguiente. Siguiente. Ok, otra vez de nuevo. Sí, él lo logró. Y bueno chicos, gracias por ver el video. En serio, se los juro que nunca pensé abrir esta caja. Esta caja la tenía hace meses y nunca la quería abrir por este carro. Es que este carro es hermoso, se los juro. Suscríbanse, denle like y hasta la próxima. Adiós chicos.